Kardom. Neli men ke Rahing Hipi, neli rong amen ke Dikreng, neli kacharli angdeng ke pho angdeng, lapen neli arta ke ningkan 9. Neli pini nanglitum aphan isi kenangsot alam nangkethanji do, labangso alam ke coronavirus. Non malom news along coronavirus pen abahera ke ajat a-news ta ave, lasi labangso alam neli kachinidun an sitame nangkethan-ikji aphan choningri-iklo. Labangso alam nanglitum coronavirus pen chepajok-ikji pulote ingthirvet si do nangji, lapen arnisi angbong batai 10 kalite batai 20 ke ri charsamvek nangji. Labangso ri kacharsam along ke hand wash teng angne, ador keso sabun teng angne, lang kachinglu pen, lang kachinglu asabun lahoi ta chok, lapen piri kechok asabun lahoi ta chok. Lasi neli ison alam dolang nanglitum aphan nangkethanji, labangso alam ke Prime Minister Narendra Modi nangkethan alam, labangso alam arju-ik tha. Lake lason helo Prime Minister Narendra Modi kipu ke, pini pen ni 21 arni an hem chechedovet nangji pu. Hem kachedo pu ke, hem arlo amat chelutver nangji, hong anta nangtet longle pu kali. Bang hem damdedet nangji, ehem chedovet nangji, la aphansi kipu. Lalote coronavirus ta nang-un un-elo, laso coronavirus ke ilitum kachingthum damsi nangkedun, tomon along nangkedun nangji. Lasi all world ta, pirthe adang ta lockdown etlo, lasi ilitum kenangsot abostu an ke khuli, lockdown seta. Sonsi fire brigade, kejun alang, kedon dam bang, kejun alang kave, dongkol ave, adong, kedon dam, alang garden, fire brigade, hospital, pharmacy an ke khuli. Lapen anpar market, shop, lahoi khulile, lasi ilitum nani damji seta kenangsot ahutsi hong dam nangji, seta dam seta ilitum mask chekupon nangji. Mask chekupon nangji, labangso mask ke ador so-o ta kali. 20, 30, 50 la-ansi kenangsot, lasi ilitum chenam det si keme. Ilitum ingthirvet pen dolote labangso coronavirus nang-un un-e, lasi neli choningri ke nanglitum ingthirvet si do nangji lapen dam nangji. Kardom lapen nangli